¿De qué trabajas, Marina? Soy veterinaria. ¿Qué tal es tu Ruina? Yo sufro de bruxismo. Bruxismo es un... ¿Aprietas los dientes? Que chirrían los dientes y me dijeron que había una posibilidad de que te quitas el dolor y que tal, que era inyectándote bótox. Que Se ve que en Telecinco hay una de bruxismo que flipas, Sí. ¿eh? Miré un maxilofacial, fui allí y llega la enfermera, tal, carga el bótox, no sé cuántos, dentro de la boca. ¡Pum! Y me la puso y hace, dame la otra dosis, y hace la enfermera. Se la había tomado ya ella, la dosis. Aquí va. ¿Puedes venir un momentito? Y yo, claro, ya ahí. Yo creo que volvieron a cargar una jeringuilla con suero fisiológico y me pincharon en el resto de músculos con eso. Vale. Día siguiente, a trabajar. Bien. Buah, los animales diciendo, tiene mala cara esta tía, ¿eh?